na friend. Tara na din. See you bali. Para isita. Bam bam. Ganda niya. Pag-uwi na lang. Hi friends, ako pala si Rian. Pala pangalan mo. My name is Ria. Oy, pangalan ko rin na. Ikaw? Best friend kita. Ikaw lang best friend ko. Ria. Oh! Wag! Pala ikaw totoo kong best friend. Ikaw na lang. Part 3 ngayong bukas. Part 3. Filter lang pala yun. Part 3.